Tebda teqqar yemma teḥfeḍ lexyaḍa, ttfaṣil texḍa. Lḥerf-iw yebda f cin, jida tferṭunt cini, taqcicin timiṭucin. Ṣafi. D tagi d tamɛict ufennan yerna kuryan. Ay zgiɣ ḥeḍṣen ad rappiɣ u mazal. Ǧɛad amek mu tessineḍ ad trappiḍ ula d tifdent t-shirt. Ah oui, ma yebɣa Rebbi. Widak ad tkatni ttzuxxuḍ akken toujours, yax. Xaṭi a Nina, zeɛf ara, wagi d yiwen umeddakel-iw i t-id-ifkan ad jerrbeɣ lḥif, ad nwet ad ntur s lixṣaṣ, ad neɛya deg labas. Ad tbeddel, ur tettbeddil ara. Ad tbeddel, ẓriɣ ur tettbeddil ara. Imagine kan, ḥusseɣ iman-iw dans un autre monde. Wali, wali. Azul fell-am. Tesxelɛeḍ-iyi. Azul. Akken ad kem-awiɣ Tour Eiffel, ad kem-awiɣ Paris ad tḥewṣeḍ. Bien sûr, ad kem-awiɣ s leɛqel. Acu daɛni tuɣal akka deg ukerčuq-agi da? Nudaɣ-d akk fell-ak lkura larḍiya. Imer kan d-ɛeddaḍ ddaw ubrid ay ḍaf, ladɣa. Nekk i yelhan, mačči d taqendurt. Riḥ, riḥ. Tleɛbeḍ d argaz, ass-agi ad k-selseɣ taqendurt. Nekk i d pas de chance mu tessineḍ ara. Nekk ara yuɣalen d Rambo deg uzniq-agi. Ccah, nekk i k-yečča ccmah. Ur d-yeqqim ara. Ẓḍam dini, ffeɣ-iyi sya. Ffeɣ-iyi sya, mačči deg uxxam-iw aya, aya ad tettɣayaḍ fell-i. Ffeɣ! Ya wagi dɣa, ɣef wawal-agi kan i d-tenniḍ akka mačči deg uxxam-iw. Ulukan mačči deg uxxam-iw. Argaz-im yexdem deg urgaz-iw, nekk ad xedmeɣ deg-s afus-iw. Nniɣ-am ffeɣ. Ffeɣ! Yak i yebɣa pas de chance, ad teɛreḍ qeṭɛen tiṭ n tiqeṭɛen ɛlaqa n taddart, neɣ a yemma lɛesker a yella. Yah, afḍir uqessul yesɛa ara les vitamines. Nniɣ-ak a Dda Lbacir, afḍir uqessul-agi, yif-it ccer les vitamines. Axzer cciṭan-im. Aha kan, aha. S kra n tin itebɛen cci tettaf lbenni tayri. Yiwwas ad tbeddel fell-i. Rebbi ara ɛyiɣ. Buṣa dagi. Wala ar din xedmeɣ ad ttxelliṣeɣ. Ruḥ, ruḥ deg leɛnaya.